ayam tu. Ikolah karajo juragan buncik kan, ndak ado nan salasai. Indak baayam yo. Ha, ko ayam mati doh, ha. Ha, nak mangarik ayam lai ko, ha. Iko lah dijua ayam dek sado ko. Alah, balian kacip ko. Itu karajonyo. Hai, taragak makan mutan tu deh, ha. Ha, mau dek ko mutan ko. Sore patang lah abih buah hutan tu. Ah, ndak ado lai. Ai lah dibajua agan buncik sado. Ndak ciek-ciek kan aia tu. Mangalah sugang tu pai sinan. Matok-matok rambutan ndak buah. Angek kapalo gaek nampak den mah. Buleh. Oh. Rencana tibo. Rencana baa lah, ka? Ko manga kini, ka? Rambutan ndak ado babuah doh. Ko baok sial den ni ko mari ko. Muncuang tolong manjago, kiang. Malapetaka dek den. Jaleh rambutan ndak ado doh, tu. Barasiah ndak babulung, ndak ado babuah deh. Ha, bapatuk-patuk. Agan buncik karajo ko. Yo, agan buncik pacayo. Jaleh paruik buncik. Ah, jaleh lah, Menteri. Ko a kaba Menteri ko? Kaba baiak. Kan lai takana kiang dek denai. Eh, itu yo serius ah. Ah, baik, Menteri. Tu baa kok galak, kiang? Ah, den tu. Kalau itu, den tu den tangan stek. Kalau padusi kancang sinyalnyo. Eh, ah, jaleh lah kita tu. Minta tolong yo ka kiang, ah, caliak rumah, eh. Ko kalau pulang dari Jawa nen, yo agiah-agiah pitih. 10 juta se. Aden kalau pitih tu ndak salah, Menteri. Rumah den dicap isuak sado, eh. Aden, ah, paralu nan dipagadang, dipagadang. Cak iyo kan, Menteri, den. Gaek kalau mandanga padusi entah lah, ka. Tapi ado ciek lai pasan, eh. Ah, apo pasan lai? Sabih lah sado, eh. Ah, kini nyo kan apo, ka? Oh, membangun usaha pelaminan terbesar di Jakarta. Wih, rancak lah. Ah, modalnyo 5 miliar. 5 miliar 550 bara dah. Pokok, balabiah lah modalnyo dari 5 miliar. Tapi ado salah ciek, kiang. Apo lah salah lai? Tapi lah salah tu tadi. Den, kalau untuak salah tu adiak den, ko solusi tu dek den. Oh, kurang 10 juta lai. Nyo kan sabana kurang 15 juta. Dek lah manyabuik ka den tu, den sagan nak sato nolong kan. Den tolong lah nyo 5 juta lu. Mantari sato lo nyo 5 juta. Apo lo asuik ko? Nak motong trip den lo ko. Rencana ka den salang, ka si John Lauak. Manga lo ka si John Lauak, mantari pinjam apo ka Bang Sugeng. Untuak adiak den nai den eh. Apo yo ka ado agian sado eh. Ai, kalau untuak mantari yo ndak ado lah. Karambia eh. Den ndak ado agiah eh. Agiah den 10 ribu banyak. Banyak besar lah. Kira nama. Ha. 1 juta, 2 juta, 9 juta. Etong lah dari elok. Ngano lah, ko salah ado metong ah. Oh. Ngecek je. Yang mana biar lah tiren ni ko salah etong lah. Mangecek je lu. Iyo, kadang ndak picayo. Kita ulang ni pertamo liek satu. Ulang lah liek. Satu, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan, sambilan, 10 pas. Ah. Deh, kaba elok, geger tadi. Ado barasiahan rumah, wah. Pokoknyo adiak pulang suah sanang, yo. Hah. Manga lah Sugeng, ah. Bang Geng, manga Bang Geng siko ko? Rumah denai barasiah-barasiahan. Barasiahan lah rumah Bang Geng. Rumah den lah barasiah, ko pas ado lo pasan dari adiak denai. Denai lah langsuang? Indak, Ngoy. Ka den malah ado HP den. Ko mantari mapasan. Tu apo yo pasan denai nan lai? Adiak denai kan buka usaho kini, gadang usaho, Ngoy. Ah, kurang pitih 15 juta. Mantari manambah limo. Ah, den kirim lo 10 juta ka mantari. Pado iko si John Lauak, minjam pitih. Abang Sugeng banyak pitih, eh. La ilallah. Ka mantari lah ka picayo. Bilo leh Bang Geng ka cadiak ko, eh, kanai alua panjang. Eh, lu lelo muncuang sampai katiak. Ah, iyolah parah Bang Geng ko. Iko yo umah denai ko. Tu? Tapi kini lah dijua, eh. Baru 2 ari ko lo. Aden mancari urang pambali, eh. Ka si Mul Muncak dijua, eh. Hah? Iko yo serius muncuang ko yang ngecek ko? Kalau ndak picayo, Bang Geng, ah, barasiah-barasiahan lah, gagah-gagahan lah rumah, cando jadi-jadian istana, gai. Buliah sanang ati si Mul Muncak nen. Ramuah jo Bang di alua dek mantari nen. Rancak-rancak daster ko, ya Allah. Ko warna ijo taruang tarandam ko, ndeh, rancak bana. Ha, ko jaleh ko, ah. Warna talitiak barandam 40 bulan ko. Ndeh, rancak leh. Nah, ko jaleh, ah. Warna kuniang. Warna kuniang ciri anyuik. Ndeh, rancak leh. Nyo bali lah tu muek di denai ko. Beko lah, Di. Di situ dulu yo. Beko denai bali. Jan kama-kama dak. Kama-kama denai bali doh. Ha, tagak situ dulu deh. Telepon dah Mantari dulu. Bukan ku ingin memastikan akulah cinta sejatimu. Kama dah Mantari ko, lamo na diangkeknyo. Indak tacirik lo juo. Yakinkan hatimu, akulah cinta yang engkau nantikan. Mungkin makan unto juo ko ndak? Telepon, eh. Sia telepon, eh? Dek denai mah. Oke. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Dek Denai. Kampuang lai aman dah, lai aman terkendali kan? Alhamdulillah, aman-aman sajo, Dek. Suaro tolato sajo nan heboh di kampuang kini nyo. Alhamdulillah. Ah, kaba, Dek? Oh, iko dah, Denai nio manyampaian, kalau rumah Denai yang di dakek batang rambutan kamba tu, itu lah laku, lah tajua. Ah, itu patang Denai nelpon Sunguik tang tu, minta tolong jua, alhamdulillah lah tajua kini. Ah, jan sampai talonsong udah ka rumah Denai beko tu, pai barayo, ah, pai se ka rumah amak Denai deh. Oh, iyo, iyo. Iyo, kecek ka Da Sugeng tu, Da Sugeng tu talingo dek ciek sabalah, ha. Beko dak tadenga dek, beko nyo pai ka rumah tu. Ah, Da Sugeng tu nyo agak pakak-pakak tangguang. Ah, batua kecek dek nah. Sugeng ni dek, diimbau makan taranga dinyo nah. Atau cewek nan maimbau nyo, ah, tu taranga bana dinyo nah. Ah, iyolah dah. Sampai je lah tu kawan-kawan dah, yo. Ah, iyolah dah. Sehat-sehat di kampuang dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tu teh mako, Bang Geng. Berita nen dicek bana lu, iyo pasti ko. Lah baratuih tahun bakawan jo Mantari, ndak lo tahu sia Mantari nen. Ayo manih bana kecek Mantari ni. Eh, baa teh lai gungue. Eh, lah, lah, Bang Geng lalai. Ah, tu Mantari tu, Bang Geng, ah. Ah, iyo, Bang. Ah, sama lagi. Mangicuah, mangicuah yo. Ah, baa carito sabananyo ko? Ngicuah, baa? Ama piti den. Aku rumah lah bajua lo, ka Sunguik nyo bian. 2023, mode iko yo parangai Mantari lo. Hei, Mantari! Deh, kanai lapak lah ni tarompa. Ni lah pitih 40 juta nyo. Manga lo ka si Jon Lauak Mantari pinjam ko, ah, ka Bang Sugeng. Untuak adiak den nepo dah kato den. Ni serius, Geng, kah? Eh, kenapa ndak serius? Kok itu iyolah. Aku nonton Mantari, iyo tak ado urang. Ayo manih bana kecek Mantari ni. Gara-gara aden, eh, yang kaba aden, eh, aden, wah. Ilang jo aka den, eh. Ilang jo aka. Ilang jo aksen. Aden ilang jo aka den, eh.